Sciopa! Freddy mi sa che ce la vediamo male BOOM! CULATA! Allora, il tuo voto è... 9, mi sei piaciuto, sei simpatico Ed ancora una volta siamo su The Strongest Buttergrounds Questa volta ho intenzione di trollare con l'emote tossiche Se facciamo un po' di tossici ragazzi Sono diventato un tantino più forte Sono contento di questa cosa E l'emote che andremo ad utilizzare è sicuramente questa Poi ho trovato anche questa qui Questa è buona Questa per dare un voto In questo caso due Altre non ne ho per il momento Ce la prendiamo contro Golden Freddy Che arriva il film di FNAF Scusi signore Golden Freddy Me la posso prendere con le cortesemente Grazie Au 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 1, 2, 3, 4 Oh no, ha parato il signor Golden Freddy Il signor Golden Freddy è arrabbiato Ok, avrei dovuto prenderla io Oh, Golden Freddy picchia eh Picchia signor Golden Freddy Picchia signor Golden Freddy Fa male, fa male Non abbastanza Ma non abbastanza signor Golden Freddy Fa male Ok, c'è anche quello Oh, la Headless Oh, Jack il coso senza testa Ciao Ah, che è successo? Con calma eh Allora, è finito Ah, devo prendere con me Oh no Oh no, Golden Freddy Oh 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 Golden Freddy Golden Freddy mi dispiace Golden Freddy Golden Freddy non ti volevo picchiare così tanto Ma sei scarso caro Boom Dai, taci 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 Taci, pagliaccio Non ti do neanche il tempo di rialzarti Non ti do Ok Au, au, ok Questa mi torna Na, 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 na Non ho rispetto per niente a nessuno adesso Di a niente ero tutti quanti del primo o l'ultimo Oh no Questo si crede figo adesso Ah Eh vabbè un incendio in bocca me lo son preso stavolta Ahia, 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 ahia L'ho finito Dai ma mi prendi in giro Ah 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 Son vista davvero brutta Oh no Oh no Ok Eh no il laser spontanico no però Eh vabbè si era messo di mezzo pure l'altro Non è giusto Lo lascio stare o no lo lascio stare Lo lascio stare Scusi ma perché lei sta facendo Scusi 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 Eh ma così le rogni te le cerco Oh Ehi Oh mio dio tutte sti cose Eh vabbè Eh vabbè quante cose Addosso me D'accordo D'accordo signore Eh vabbè Il counter mi ha fatto Ok Il counter da morta Mi ha counterato la morte Allora vediamo contro sto qua Ok vado così Eh però mi devi combattermi po' Io ti sto combattendo Ok 1 2 3 e 4 Purtroppo non c'ho l'uno Però Oh no di poco Me l'ha schivato Ok Oh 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 Ciao con me No mi ha rubato Mi ha ucciso col del Freddy Basta ste cose addosso a me Quanto odio i Genos Neanche mi prendi Eh Eh Perché sono tutti contro di me Ragazzi Ragazzi ci deve andare una controllata Qua eh Oggi Oggi come oggi Vi dovete dare tutti quanti La calmata Dai ma sei serio Ma si è girato opposta per me Si è girato opposta per me L'avete visto Vabbè comunque con l'altro l'ho ammazzato Aia Eh basta Eh basta Taci Oh Silenzio Stop Una culata gli ho dato Una culata Boing Boing Eh Signore Tan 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 Oh Il signor Oh aspetta Freddy Freddy aspetta Freddy è arrabbiato con me Il signor Golden Freddy è arrabbiato Ok Vai arrabbiati con me Il signor Golden Freddy Vai arrabbiati Arrabbiati con me Cosa Ah non è Ah che l'ha fatto anche lui Allora sarà una battaglia alla pari Aia no Non molto alla pari È vero che io avevo già consumato le cose Ah Non è molto alla pari Ah Non era alla pari per niente Ah guarda gli si crede figo Five minutes later Viaccia Amo scappi Amo scappi Golden Freddy Golden Freddy Dai viacce Viacce Perché corri via adesso Why are you running Why are you running Perché corri via Non sei capace Non sei più capace Aia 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 Golden Freddy Golden Freddy Boom Bullizziamo Golden Freddy Lo dovrò chiamare nel video Ah È un po' tossichello il signore Mi piace Potrei cambiare Titolo al video No dai Stavo per fare la combo bella Ma dai Ma il 2v1 no eh Così no eh Così non mi piace il 2v1 Così non mi piace Dai su Taci che fai più bella figura Au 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 wow Leslie 네 Aia E no Non vale così però Dai Sto infame Sto infame Dai Vabbè Oh dai ma... Freddy mi sa che ce la vediamo male CULATA Allora il tuo voto e... 9 mi sei piaciuto sei simpatico Pagliaccio oh no Bro you're dead ok Oh no Voglio prendi Voglio prendi No No Mi piace prenderlo in giro sto tizio Mi sto diventando un mondo Non so voi ragazzi Mi guardi male anche te? Mi guardate male Mi guardate tutti quanti male Io vi ammazzo tutti non ho rispetto per niente a nessuno Fatevi avanti Voglio prendi Voglio prendi tornato Oh Ai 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 no Oh Ce l'ha con me il signore Ce l'ha con me Eeeh la miseria quanti Oh oh Un po' troppi eh Un po' troppi per i miei gusti modesti Dai scappate adesso Le prendo una Au E vabbè mi fate fare qualcosa Tan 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 Pam Oh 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 è arrabbiato Uff Vai No Non Fai amelo un pagliaccio dai Fai amelo un pagliaccio Dai Fai amelo un pagliaccio Ma dopo che mi timmate addosso Ci credo che ce la fai Dai su Dai su Dai su Hop Eh vabbè dai Eh quanti Vabbè manco mi ha ammazzato lui Manco mi ha ammazzato lui Diamogli un voto al signore Io gli do un bellissimo tre Perché ha fatto schifo Dai ha timmato stavolta Dimmi Fai schifo Dai vieni qua Che vuoi te Manco lo sai counterare Pagliaccio della corte suprema Chi ti credi di essere Vola Ma che cavolo Eh il signore si aggiunge I like timings I like timings I like timings I like it so much Eh vabbè dai Eh vabbè Nice timings by the way Signor Five Nights at Freddy's Ma ma Oh Eh quante persone Mi devo venire a fermare Dai Ma dai che fai schifo Tornate nella tua pizzeria Orso Dai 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 Stopp'a Dai Uno Boom Boom Saracatunga Co' culo Bim Allora Un bel rip E ci è piaciuto Signor Five Nights at Freddy's Dai signor Five Nights at Freddy's Dai Dai basta Volevo concluderla qua, ma no, lui ci tiene Lui ci tiene, mi sa che è sì, cambierò il titolo Volevo fare un altro tipo di video, ma Ma, eeeh, eeeh, cosa vuoi te? Cosa vuoi? Vai, vai, vai dal tuo collega, vai Ehi Dai, cosa vuoi? Signor, oh Signor Five United at Freddy's, siamo stati sparati in aria In una maniera, cioè, ciao, bello Ah, io volevo fare Io volevo fare la pace con te Aiuto, aiuto Qualcuno mi aiuti, dai, Five United at Freddy's Aiuto Vabbè Le cose però te le cerchi, io volevo essere Tuo amico, signor Five United at Freddy's Volevo essere tuo amico E tu non me lo permetti E tu non me lo permetti Cos'è che dice? Non parlo Lorsese, signore Quello non lo parlo Dai, vai via, dai Oh no, volevo fare una cosa bella, invece non ci sono riuscito Amico mio, siamo stati annientati entrambi Io mi sono divertito come un caimano No, seriamente, guarda, lei è ancora lì Ancora, no, sta picchiando persone Per qualche motivo, no Dai, glielo vogliamo tirare l'ultima, suprema Signor Five United at Freddy's Signor Five United at Freddy's Oh Oh, oh Oh, mi picchia No No, di pochissimo No, di poco Dannazione Eh, quelle moto dove vorrei tanto avere In realtà, vabbè Da, di poco Ah, eccolo qua, signor Dai, non ho voglia di ucciderti di nuovo Dai, mi fai schif Io volevo smettere di combattere C'è, cinque minuti fa E via tutti quanti Oh, oh, cos'è Ok, oh, oh, oh Cosa ho fatto Incredibile Dai, vai, vai Insieme agli altri Ok, dicevo La voglio a concludere No, no, lui sta rosicando Lui sta a rosicà però Dai Dai, signori Io voglio finire Io voglio finire Non ho intenzione di combatterti ancora Mi fai schifo dopo un po' Dai Dai, per favore Fai qualcosa di buono Fai qualcosa di buono Eh, smetti Smettila Vai da cica Fatti fare una pizza Che ne so Dai Hai preso pure Una sbandierata di là Dai, signore, dai Dai, se la smetta Se la smetta Se la smetta Signore, dai Si vedi a fare una pizza Si vedi a fare una pizza, dai Non voglio combattere Non voglio combattere Mi fai schifo Quante volte te lo devo dire Vai Ti ho preso anche in modo perfetto Dai Ti ho preso col cao No, no, no Ma sei scarsissimo Ciò Ma io ti ho detto Che non volevo farlo Basta Se l'è cercata lui Sto tossico È lui che mi continua A venire addosso Fino a prova contaria No, non mi piaci Vi saluto È stato un piaceno È ancora qua Vabbè, lo concludo qua Altrimenti sto qua Non se la smette Sta rosicando un po' Troppo per i miei gusti Vai Vai via Ho detto Posso via Ma ho counterato il counter Ok Vabbè Tre counter di fila È stato divertente